Wel, bore da. Yma ni'n cyfres ni yn llythyr Paul i'r Galatiaid. Ond cyn i ni droi at ein testun ni ar gyfer heddiw, dwi eisiau atgoffa chi o'r hyn nathon ni weld nos Sul diwethaf yn y cwrdd Saesneg. Nathon ni weld Paul yn amddiffyn yr efengil oedd yr arglwydd wedi rhoi iddo fe i'w gyhoeddi. Nathon ni weld bod Paul di dewis mynd i Jerusalem at yr apostolion eraill mwyn cadarnhau'r efengil, nid oherwydd bod e'n poeni am yr efengil, ond mwyn cadarnhau i weinidogaeth e. Iddo fe gallu ddweud wrth y pobl o'i gwmpas e, dwi'n pregethu'r un efengil a'r apostolion yn Jerusalem. Nathon ni weld Paul wedyn yn sefyll yn gadarn yn erbyn yr iddewon deddfol hynny, oedd wedi ceisio dwyn ar Titus i gael i enweidi, ond Paul yn gweud na, dyn ni ddim yn mynd i blygu, a bod yn gwneud hynny mwyn Cristnogion y cenhedloedd. Oedd ganddo fe nhw ar ei galon wrth wneud y safiad yna. A wnaethon ni weld hefyd wedyn Paul yn cywiro Pedr. Paul yn bod yn fodlon cywiro Pedr pan nad oedd Pedr yn cerdded mewn ffordd oedd yn cyd-fynd ar efengil. A wnaethon ni weld yn hynny 3 gwers ar ein cyfer ni. Yn y ffordd mae Paul yn cywiro Pedr, does yna neb tu hwnt i gamgymeriad. Hyd yn oed Pedr, nid yn Pedr ni fan hyn, Pedr, yr apostol, arweinydd yr eglwys yn Jerusalem, hyd yn oed fe yn gwneud camgymeriad. Wnaethon ni weld, does yna neb tu hwnt i gael ei llusgo mewn i'n gamgymeriad chwaith, gyda hyd yn oed Barnabas yn cael ei dynnu mewn i gamgymeriad Pedr. A wnaethon ni ddweud wedyn, wel, os mae hyd yn oed Pedr yn gwneud camgymeriad a mae Paul yn ei gywiro fe, does yna ddim un ohono ni sydd tu hwnt i gywiriad chwaith. Dwi eisiau ni ail-edrych, ail-ddarllen yn sydyn yr adnodau yna o Galatiaid 2, 11 ymlaen. Mae gael y testun fyny ar y sgrin yma. Nawn ni ddarllen be wnaethon ni weld nos Sul diwetha, mae yna reswm dros hynny cyn bod ni'n symud ymlaen i'n testun heddiw. Ond pan ddaeth Cephas i Antiochia, fe'i gwrthwynebais yn ei wyneb, gan ei fod yn amlwg ar fai. Oherwydd cyn i ryw rai ddod yno, oddi wrth Iago, byddai ef yn arfer cydfwyta gyda'r Cristnogion cenhedlig. Ond wedi iddynt ddod, dechreuodd gadw nôl ac ymbellhau, am ei fod yn ofni plaid yr enweidiad. Ymunodd yr iddewon eraill hefyd yn ei ragryth, nes ysgubo Barnabas yntai i ragrithio gyda hwy. Ond pan welais nad oeddent yn cadw at lwybr gwirionedd yr efengil, dywedais wrth Cephas yng ngwydd pawb. Os wyt ti, dy fod yn iddew, yn byw nid fel iddew ond fel cenedl ddyn, pa hawl sydd gen i ti i orfodi'r cenhedloedd i fyw fel iddewon? Dyna lle wnaethon ni orffen wythnos diwetha, a be chi'n sylwi yn eich Beibl chi yw fyna mae'r speech marks yn gorffen. Right? Mae'n gorffen i ti orfodi'r cenhedloedd i fyw fel iddewon, mae'r cwestiwn dyfnodau. Does na ddim dyfnodau yn y groeg. Mae yn anodd weithiau i gweithio mas yn union pryd mae rhywun yn siarad yn gorffen yn y roeg. A y rheswm o'n i eisiau darllen hwnna cyn bod ni'n troi at ein testun ni heddiw, sa'n gwybod fel mae wedi gosod yn eich Beibl chi os nag os gennych chi'r Beibl Cymraeg newydd, mae'r pennawd newydd falle'n awgrymu fwy o wahaniad rhwng diwedd adnod 14 a dachrau adnod 15. Mae rhaid i ni ddarllen nhw fel un yn llifo mewn i'r llall. Okay, so dyma beth dwi eisiau cael yn penni cyn bod ni'n darllen ein test ni. Dychmygwch bod Paul wedi gofyn y cwestiwn yna i Pedr. Os wyt ti dy fod yn iddew, yn byw nid fel iddew ond fel cenedl ddyn, pa hawl sydd gen i ti i orfodi'r cenhedloedd i byw fel iddewon? Mae wedi gofyn hynny yn uniongyrchol i Pedr, a wedyn dwi eisiau ni ddychmygu bod Paul nawr yn troi at gynulleidfa ehangach o iddewon deddfol. Felly rhai oedd gyda Pedr ar y pryd. Okay, dyna beth dwi eisiau cael yn ein penni nawr. Mae'n llifo'n syth o ddiwedd adnod 14. So gadewch ni droed at ein testun heddiw, adnod 15 hyd ddiwedd y benod. Rydym ni wedi'n geni yn iddewon, nid yn bechaduried o'r cenhedloedd. Ac eto, fe wyddom na chaiff neb ei gyfiawnhau, ond drwy ffydd yn Iesu Grist, nid trwy gadw gofynion cyfraith.
Fe gredasom ninnau yng Nghrist Iesu mwyn ein cyfiawnhau. Nid trwy cadw gofynion gyfraith, ond trwy ffydd yng Nghrist. Oherwydd ni chaiff neb meidrol ei gyfiawnhau trwy gadw gofynion cyfraith. Ond os, wrth geisio cael ein cyfiawnhau yng Nghrist, cafod ninnau hefyd yn bechaduriaid, a yw hynny'n golygu bod Crist yn was pechod? Nac ydyw, ddim o gwbl. Oherwydd os wyf yn adeiladu drachefn y pethau y dynais i lawr, yr wyf yn fy mhrofi fy hun yn droseddwr. Oherwydd trwy gyfraith bu'n farw i gyfraith, mwyn byw i ddew. Yr wyf wedi fy nghroesoelio gyda Christ, a mwyach nid my fi sy'n byw, ond Crist sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn awr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf. Ffydd y mab Duw. Yr hwn am caro ddi, ac ei rhoes ei hun i farw trosoff fi. Nid wyf am ddirymu gras Duw. Oherwydd os trwy gyfraith y daw cyfiawnder, yna bu farw Crist yn ddi achos. Bu Crist farw yn ddi achos. Ni'n diolch i Dduw am ei aire. I ni'n mynd i gadw'n eitha tyn at y testun heddiw, so gai awgrymu bod chi'n cadw'ch Beibl chi ar agor o'ch blaen chi. I ni'n mynd i fynd trwy'r testun yma fesul adnod a gwneud rhai sylwadau sydd yn falle cwmpasu y ffordd mae Paul yn strwythuro i ddadle fan hyn. Adnod 15 yn cychwyn fel hyn. Iddewon i ni, mae'n gweud wrth i gynulleidfa fe, yr iddewon deddfol yma, iddewon i ni nid pechaduried o'r cenhedloedd. Hynny yw, nid pobl fel ni. I ni yn bechaduried o'r cenhedloedd. Oedd Paul yn cyfeirio at yr iddewon yma o ddim yn dod o'r gefndir cenhedlig yna. Mae'n atgoffa nhw o'r amlwg chi a fi yn iddewon. Fel iddewon wedi derbyn y gyfraith, wedi derbyn y proffwydi, y deml, yr aberthau, wedi cael ei gosod ar wahân i neilltuo fel pobl cyfamodol Dduw. Dyma bobl oedd wedi derbyn bendith penodol gan Dduw yn wahanol i'r pechaduried yna o'r cenhedloedd, yn wahanol i pobl fel ni. Rhan cyntaf adnod 16 tho. Ac eto mae Paul yn dweud, yr holl fendithion yna, y cyfan oedd yr iddewon wedi derbyn gan Dduw yn yr hen gyfamod, mae Paul yn pwysleisio dim ond trwy ffydd yn y Meseia. Dim ond trwy ffydd yn Crist mae person yn cael ei gyfiawnhau ger bron Duw. Bod nhw yn iddewon a nid yn bechaduried o'r cenhedloedd, dim ond un sydd wedi byw bywyd cyfiawn, y bywyd perffaith ar y ddaear yn ifydd i'r tad, a Iesu Grist yw hwnnw. A dim ond felly, dim ond drwy gredu yn Iesu Grist, mae unrhyw un yn cael ei datgan yn gyfiawn. Be mae Paul yn neud yn glir fan hyn, ein bod ni'n iddewon, mae rhaid i ni geisio ein cyfiawnder ni, fel iddewon, yn y Meseia hefyd, fel y cenedl ddyn. Hynny yw, i'r iddew ac i'r cenedl ddyn, sef dau gategori sy'n golygu pawb yn y byd sydd erioed wedi byw, un ffynhonnell sydd ar gyfer cyfiawnhad. A Iesu Grist yw hwnnw. Mab perffaith Duw. So be mae hynny'n golygu i'r iddew? Wel, ail hanner adnod 16, mae'n golygu mwy na chredu yn Iesu, rhywbeth arall hefyd, mae credu yn Iesu i'r iddew yn golygu gwrthod y gyfraith fel modd o gyfiawnhad. Chi'n gweld i'r iddew, mae yna ddau beth. Mae'n troi i ffwrdd o'r gyfraith cyfiawnhad a troi at Grist am gyfiawnhad. So wrth feddwl am sefyllfa'r Galatiaid, y bobl yma oedd iau y gyfraith yn cael ei roi arnyn nhw eto, be mae Paul yn treol wneud yn glir i'r gynulleidfa iddewig yn yr achos yma, os chi wedi rhoi'ch ffydd yn Iesu, mae hynny'n golygu, by default, chi wedi troi i ffwrdd o'r gyfraith eich cyfiawnhad chi.
chi'n barod wedi dweud drwy gredu yn Iesu, fi'n methu gwneud fy hun yn iawn gyda Duw. Pam? Achos ni chaiff neb meidrol ei gyfiawnhau drwy gadw gofynion gyfraith. Oedd y salmydd yn gwybod hynny, nath Geraint darllen ar ddechrau'n oedfa ni. Does yna neb ddynol yn gyfiawn ger bron yr arglwydd yn ei hunain. Adnod 17 sy'n mynd o'ch mlaen gyda fi. Os mae'r iddew yn dweud, dwi'n methu cadw'r gyfraith, mae rhaid i fi gael Crist, beth mae'r iddew'n datgan drwy wneud hynny, i'r iddew mae dweud, dwi angen cyfiawnder Crist, yr un peth a dweud, dwi hefyd yn bechadur. Ystyriwch be mae Paul yn dweud yn adnod 17 fyna. Cafwyd ninnau hefyd yn bechaduried. Cafwyd ninnau hefyd yn bechaduried. So er bod ar y cychwyn fyna di gweud, i ni'n iddewon, i ni ddim yn bechaduried o'r genhedloedd. Be mae'n dweud fan hyn? Na, ni'n bechaduried o Israel. Y ddau ohono ni'n bechaduried. Y ddau grŵp yn bechaduried. Y ddau angen cyfiawnder Iesu. Y ddau grŵp angen cyfiawnder Crist. Os oedd yn iddewon neu yn bobl o'r cenhedloedd eisiau sefyll yn gywir ger bron Duw, yn gyfiawn ger ei fronau, mae rhaid i ni cael cyfiawnder Iesu. Nothing else will do, ffrindiau. Mae rhaid i ni gael Crist, a ddim byd ohono ni. Nawr, beth yw'r cyhuddiad naturiol sy'n codi yn meddwl ac yn halon yr iddew hunan gyfiawn? Os ni ddim angen y gyfraith, neu os yw'r gyfraith ddim yn gallu ein cyfiawnhau ni, ond mae Iesu yn ein cyfiawnhau ni, beth yw'r ot am be ni'n neud? Rhaid bod credu yn Iesu yn golygu bod fi'n rhydd nawr i wneud be bynnag fi moyn. Ac felly, mae Iesu Grist yn was pechod. Dyna byddai'r iddew hunan gyfiawn yn dweud. Okay? Na i ddarllen gan un diwynydd o'r enw Alan Cole, mae'n gosod e fel hyn. To the Jew, Paul's gospel of salvation by free grace through faith in Christ would remove all incentive for moral effort and all effort to avoid sin. In their eyes, such a doctrine would lead to a lower moral standard than under the law of Moses. Therefore, even Christ would have only become an agent of sin, or one who promotes sin. Dyna byddai'r iddew hunan gyfiawn yn dweud. Wel, os chi'n gweud bod chi mond yn cael eich cyfiawnhau drwy Iesu Grist, a bod chi ddim yn cael eich cyfiawnhau trwy'r gyfraith, mae rhaid bod chi wedyn ddim yn becso am y gyfraith, a chi'n mynd i fyw bywyd llai sanctaidd. Byddai'r hunan gyfiawn yn dweud bod cyfiawnhau drwy ffydd yn unig yn arwain at fywyd llai sanctaidd na bywyd o geisio gyfiawnder trwy'r gyfraith. Ateb Paul, diwedd adnod 17, nac ydy, ddim o gwbl. Mae'n emphatic, mae'n glir. Chi'n hollol wrong os chi'n dweud bod Iesu Grist yn was i bechod. Pam? Wel, cyn dropio'r bom sy'n chwalu'r ddadl yna'n llwyr, mae Paul yn gwneud un pwynt arall i'r person sy'n meddwl bod gan y gyfraith rôl i'w chwarae yn ein cyfiawnhad ni. Darllenwch adnod 18 gyda fi. Oherwydd, os wyf yn adeiladu dychefn, y pethau a dynais i lawr, yr wyf yn fy mhrofi fy hun yn droseddwr. Mae Paul eisoes wedi tynnu lawr y system o gyfiawnhau ei hun ger bron Duw. Mae wedi chwalu'r system yna yn ei fywydau. Okay? Beth os yw e'n ceisio ail-adeiladu'r system yna o gyfiawnhau ei hun ger bron Duw? Wel, dyma fydd yn digwydd. Bydd y gyfraith yn dangos, Paul, ti dal i syrthio'n fyr. Ti dal yn droseddwr. Os wyt ti eisiau cael dy fesur yn ôl y gyfraith
O nawr, hyd at ddiwedd dy oes di, fydd y gyfraith mond yn dangos i ti mae troseddwr wyt ti. Chi'n gweld beth mae Paul yn gweud fyna? Os yw e'n ail-adeiladu y system yna o gyfiawnhau ei hun trwy'r gyfraith, mae'r gyfraith jyst yn mynd i ddangos, Paul, ti'n bechadur. Ti'n bechadur sydd angen gras, ti'n bechadur sydd angen cyfiawnder allanol. Dyna pam, eto, i fynd nôl i be ni wedi bod yn pwysleisio o gychwyn y gyfres yma, mae achubiaeth yn dechrau drwy ras ac yn gorffen drwy ras. Os y'n ni'n troi cefn ar ras ac yn ceisio cyfiawnhau ein hunain, be mae gyfraith yn mynd i ddweud amdano ni? Pechaduriad. Be mae gras yn dweud? Mab neu merch, plentyn, drwy Grist. Mae rhaid fe fod yn ras o'r cychwyn i'r diwedd. Nawr, mae yna pwynt dwi eisiau cymhwyso fan hyn ynglyn â'n calonau ni wrth feddwl am hyn. Tasau ni, unrhyw un ohono ni, yn troi yn ôl at y gyfraith ar gyfer ein cyfiawnhad ni, be bydde fe'n dangos ni fod? Pechaduriad. Be dylai hynna wneud ni? Gostyngedig. Dylai ni ddeall, os oeddwn ni yn troi nôl at y gyfraith er mwyn cyfiawnhau fy hun, fel unrhyw un arall yn y byd yma, bydde fi'n cael fy natgan yn bechadur. Mae rhaid i mi sylweddoli dos yna ddim byd gwell amdana fi na'r person sydd ddim yn credu. Yr unig gwahaniaeth yw gras. Dyna sy'n ein gwahanu ni rhag y pobl yna sydd ddim wedi credu yn Christ. Ni di derbyn gras. Dyn ni ddim yn well yn ni'n hunain. I ni wedi derbyn gras. Adnod 19 wedyn. Mae Paul nawr yn ateb yr gwrthwynebiad yna. Gwrthwynebiad yr hunan gyfiawn. Wel, os chi wedi credu yn Iesu, chi jyst yn mynd i wneud beth chi moyn. Oherwydd trwy gyfraith, bu'n farw i gyfraith, y gyfraith sydd yn dweud pechadur, y gyfraith sydd yn dweud wedi condemnio, y gyfraith sydd yn golygu ein bod ni ddim yn iawn gyda Duw, bu'n farw i'r gyfraith yna mwyn byw i Dduw. Nid mwyn wneud be fi moyn. Nid mwyn gallu byw mewn pechod. Na. Ni wedi cael yn rhyddhau o gondemniad y gyfraith, pam? Fel ein bod ni'n rhydd i fyw i Dduw. Ni'n rhydd i fyw i Dduw. Drwy'r gyfraith yn dangos fy mod i wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw, nes i ymddiried yng Nghrist, fel fy mod i nawr yn farw as far as the law is concerned, ar gyfer fy nghyfiawnhad i. Y gair na marw, dyna pa mor derfynol yw'r berthynas gyda'r gyfraith ar gyfer ein cyfiawnhad ni. Marw. Does na ddim rôl gan y gyfraith i chwarae yn ein cyfiawnhad ni fel Cristnogion. Pam? Fel ein bod ni'n hollol rhydd nawr i fyw i Dduw. I fyw mwyn yr arglwydd. Nawr, ystyriwch be mae Paul yn dweud wrth yr Iddewon hunan gyfiawn yma. Ar yr un llaw, os ydych chi'n ceisio cyfiawnhad gerbron Duw yn nerth eich hunain, be mae'r gyfraith yn wneud? Mae'n dweud, ti'n bechadur, ti ddim yn sefyll yn iawn gerbron Duw, ti di syrthio'n fyr, ti'n heiddi barn a chondemniad. A mae'r person yna dal yn gaeth i'w pechod nhw. So actually, mae'r person sy'n ceisio cyfiawnhad drwy'r gyfraith ddim yn gallu ufuddhau a byw i Dduw o gwbl achos maen nhw'n gaeth i'w pechod nhw. A maen nhw dal i fod dan deyrnasiad Satan. Ar y llaw arall, mae'r person sydd wedi credu yn Iesu yn unig ar gyfer eu cyfiawnhad nhw, mae maglau pechod nawr wedi torri. Mae'r hen galon farw nawr yn fyw. Mae Crist nawr yn preswylio yng nghalon y person yna. Yr ysbryd glân yno nhw, fel eu bod nhw yn gallu ufuddhau i'w tad nefol nhw. Chi'n gweld beth mae Paul yn wneud fan hyn?
y ddadl yna, os chi'n credu bod chi mond yn cael eich cyfiawnhau drwy gwaith Iesu, a chi ddim yn pwysau ar y gyfraith o gwbl, chi'n mynd i fyw a chi'n mynd i fyw fel chi moyn, mae Paul yn dweud, na, hollol flipped. Chi'n methu byw i ddiw os chi'n ceisio cyfiawnhau drwy'r gyfraith. Dim ond y Cristion sy'n gallu ufuddhau go iawn, achos bod Crist yno ni. Dyma yw'r pwynt olaf dwi eisiau gwneud y bore yma. Ufuddod y Cristion yw'r unig wir ufuddod i'r arglwydd Dduw, oherwydd bod Iesu Grist ynom ni. Adnod 20. Yr wyf wedi fy nghroeshoelio gyda Christ. Hynny yw, mae'r hen ddyn, pwy o'n i, wedi hoelio i'r groes. Y natur pechadurus wedi hoelio i'r groes. Pwer pechod, pwer marwolaeth wedi hoelio i'r groes. Satan ei hun, pen y sarth wedi sathru oherwydd y groes. Achos bod Iesu wedi marw yno yn ein lle. Yn yr Efengyl, i ni wedi cael ein rhyddhau o gadw gofynion gyfraith fel ein bod ni'n iawn gyda Duw drwy waith Crist. A mae hynny'n ein rhyddhau ni i ufuddod go iawn i orchmynion Duw. Achos, ffrindiau, os ydych chi yn Crist bore yma, mae'ch ufuddod chi yn dod o galon newydd. Mae'n llifo o galon newydd lle mae Iesu Grist ei hun, yr un cyfiawn, yr un sanctaidd yn byw. Os ydyn ni'n dweud ein bod ni'n Gristnogion, sut allwn ni fyw mewn pechod? Sut allwn ni fyw mwyn ein hunain pan mae mab sanctaidd Duw a'r ysbryd glân, hynny yw, yr arglwydd holl a lluog, Duw ei hun, yno ni. Yn ein calon. Fe allwn ni byth a byw mewn pechod. Chi'n gweld, gobeithio, bod cyfiawnhad drwy ras yn unig yn arwain at fywyd sydd wedi cael ei drawsnewid yn llwyr, achos drwy ras mae Crist yno ni. So sylwch de, sut ydyn ni'n byw hynny fel Cristnogion? Sut ni'n byw hynny allan yn ein bywydau ni? Sylwch, lle mae fe? Adnod 20 eto, hanner ffordd trwodd. Nid mae fi sy'n byw, ond Crist sy'n byw yno fi. A'r bywyd, yr wyf yn awr yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw trwy ffydd yr wyf. Byw trwy ffydd. Hynny yw, wnaethon ni ddechrau ein taith Cristnogol ni drwy ffydd, i ni'n parhau ar ein taith Cristnogol ni drwy ffydd. Bywyd o ffydd sydd yn arwain at fywyd o ufuddod go iawn. Nid bywyd o dachrau drwy ffydd, a wedyn dod nôl at y gyfraith, as if bod yna pŵer yn y gyfraith i wneud ni fyw yn ufudd. Na. O'n i'n treul meddwl am ryw ddarlun ar gyfer hwn. S'n ddim lot o ddarluniau da gyda fi ar gyfer hwn. Dwi ddim yn y notes, na i treial fi. Dychmygwch bod chi mewn car, reit? Mae gennych chi'r highway code a traffic signs yn dweud wrthych chi lle i fynd. Ydych chi'n rhoi rheina yn y tanc petrol? Na. Chi'n rhoi petrol yn y tanc petrol, right? Os ydyn ni'n mynd i bwyso ar yr highway code as if bod yna pŵer yn yr highway code i wneud i'r car i fynd, ni wedi gael un hollol wrong. Right? Be mae hwnna'n golygu fan hyn? Os ydyn ni'n dal ar y gyfraith a meddwl bod yna pŵer yn y gyfraith i wneud ni fyw yn ufudd, ni wedi gael e'n wrong. Y gyfraith sy'n hyfforddi ni, y gyfraith sy'n dangos i ni sut mae'r arglwydd eisiau ni fyw, ie, ond nid o'r gyfraith y daw y pŵer, yn yr Efengyl mae'r pŵer, yng Nghrist, ac felly sut ni'n cael pŵer i fyw mwyn Duw drwy barhau mewn ffydd, drwy hoelio ein llygen ni mewn ffydd ar yr arglwydd
Iesu. A drwy hoelio'n llygyd ni arna fe allwn ni fyw yn ifydd. Mae yna rhywfaint o... Wel, dwi ddim yn credu bod e'n paradox. Na, ond mae mor hawdd i gael hwn yn wrong. Os dwi eisiau byw yn ifydd, dwi ddim yn rhoi ffydd fi yn y gyfraith. Dwi ddim yn rhoi ffydd fi yn y peth sy'n dweud wrtho fi siwt i fyw yn ifydd. Fi'n rhoi ffydd fi yn Christ, a fe sydd yn rhoi'r nerth i fi i fyw i ddew. Weithiau, ni'n gallu skipio'r cam yna a mynd at y gyfraith as if bod yna pŵer yn y gyfraith i wneud ni ifyddhau. Does na ddim. Dim o gwbl. Yn yr arglwydd Iesu. Dyna lle mae'r nerth, dyna lle mae'r pŵer. Achos yr Iesu yna sydd yno ni, be mae e eisiau wneud? Mae e eisiau ifyddhau'r tad. Ac felly mae'n calon ni yn cael ei siapio i ifyddhau i'r tad. Beth yw Iesu Grist? Sanctaidd. Felly os yw ein calonau ni, i ni hefyd yn cael ein trawsnewid yn fwy a fwy sanctaidd. Crist sy'n wneud hynna, nid y gyfraith. Yr arglwydd Iesu. A sut mae hynny'n digwydd? Wel, drwy ffydd. Wrth i ni hoelio ein llyged arno fe. Be dwi eisiau cloi gyda yw hyn. Weithiau, felly ni gosod y disgwyliadau anghywir arno ni'n hunain, a thrwy hynny, bod ni'n tanseilio ein cerddediad ni gyda'r arglwydd. Dyn ni ddim yn byw ein bywyd Cristnogol drwy bwyso ar ein nerth ni i gadw'r gyfraith. Dyn ni ddim chwaith yn pwyso ar y gyfraith. I ni'n pwyso o'r dechrau i'r diwedd ar yr arglwydd Iesu. Bywyd o ffydd yng Nghrist. A ffydd mewn dau beth. Ffydd yn ei waith orffenedig ar y groes yn ein cyfiawnhau ni. A ffydd yn ei waith parhaus yn ein sancteiddio ni. Trystio bod Iesu Grist ar waith yn ein trawsnewid ni. Mae ffydd yn achub ac mae ffydd yn trawsnewid. Fel ein bod ni yn tyfu yn blant ifydd i'r tad. Gras o'r dechrau i'r diwedd, bywyd o ffydd yng Nghrist a'i holl waith. Right? Ni'n gallu anghofio hwn mor hawdd fel Cristnogion. Yn cwmpo i feddwl bod gwaith Iesu'n gorffen yn ei atgyfodiad e. Na, ath Iesu wedyn i'r nef, oedd y esgyn, mae e nawr yn eiriol ar ein rhan ni, a fe sydd yr waith yno ni yn ein sancteiddio ni. I waith e yw e, nid ein gwaith ni. Chi erioed wedi clywed am rhywun yn gwneud open heart surgery ar nhw ei hunain? Nes i googlo'r peth, sneb wedi, erioed. Yr agosa fi oedd erioed, oedd un boi yn credu o'r Alban oedd e. O, sa'n cofio, ta beth. Un boi yn llwyddo rhoi catheter mewn i'w galon ei hun mwyn cymryd x-ray. Sy'n horrible, ie. Ond dyna'r agosa mae unrhyw un erioed i gael at wneud rhywbeth i'w calon nhw ei hunain yn gorfforol, right? Yn ysbrydol, chi'n methu newid eich calon chi'ch hun. Dyw'r gyfraith ddim yn newid eich calon chi. Iesu Grist sydd yn newid ein calonau ni drwy'r ysbryd glân yno ni. Ie, mae e'n newid ein bywyd ni fel ein bod ni yn cerdded mewn mwy o ufuddod i gyfraith yr arglwydd. Ond nid y gyfraith sydd yn newid ni. Canlyniad yw ein ufuddod ni'r gyfraith. Nid ffynhonnell trawsnewidiad. Adnod olaf ein testun ni. Nid wyf am ddirymu gras Duw. Mae Paul yn bendant fan hyn. Mae hwn yn gosodiad pendant. Ni ddim yn gallu dirymu gras Duw yn ein achubiaeth ac yn ein sancteiddhad ni. Oherwydd, os trwy gyfraith y daw cyfiawnder yna, bu Crist farw yn ddi achos. Os nag yw Iesu'n ddigon i chi, mae Iesu gwerth dim i chi. Os nag yw'n ddigon, dyw e werth dim. Mae'n ddigon ar gyfer popeth. Y cyfan. Dau her.
Sorry, fi wedi gweud bod fi'n mynd i cloi cwpl o weithio yn barod. Go iawn. 2 her. Os ydych chi'n gwybod y bore yma bod chi ddim wedi ymddiried yn Iesu, dwi ddim yn Gristion, mae rhaid i ti ddeall, mi wyt ti yn bechadur fel pob un ohono ni sydd angen gras Duw. Mae'r gras yna ar gael i chi. Gras sy'n golygu derbyniad perffaith. Gras sydd yn golygu nerth i gerdded, i dyfu mewn sancteiddrwydd, i fyw bywyd rhydd rhag pechod a marwolaeth. Mae hynny ar gael i chi drwy Iesu Grist. Un o mantras ein oes ni, yn sicr yn nghenedlaeth i, chi'n gweld y trwy'r amser, you're enough. You are enough. Sorry, you're not. Chi ddim yn ddigon. Fyddwch chi byth yn ddigon, ond mae yna un sydd yn ddigon. Un sydd â gwerth anfesuradwy wedi rhoi ei fywyd ei hun oherwydd ei gariad mae Paul yn dweud ar ddiwedd adnod 20 fyna. Yr hwn am carodd hi ac a'i rhoes ei hun i farw troso fi. Mae un sydd â gwerth anfesuradwy wedi ei roi drosoch chi i fod yn ddigon eich mwyn chi. Mae'r gwahoddiad yna i droi ato fe a i dderbyn e. Yn ail wedyn i ni sydd yn Gristnogion. Os ydyn ni eisiau tyfu mewn ufuddod, os ydyn ni eisiau gweld ein bywydau ni yn cael ei newid, os ydyn ni eisiau cael ein sancteiddio, a dylen ni gyd eisiau hynny fel Cristnogion, os ydyn ni eisiau y pethau hynny, mae rhaid i ni ddeall sut mae'r pethau yna yn gorfod cychwyn, maen nhw'n gorfod dechrau gyda ffydd yn Iesu a'r ffaith mae fe sy'n gweithio yno ni. Chi'n methu sancteiddio'ch hunain drwy droi i'r gyfraith. Ffydd yng Nghrist sydd yn achub, ffydd yng Nghrist, ein holl fywyd ni sydd yn ein sancteiddio ni ac sydd yn ein trawsnewid ni. Fel ein bod ni o'r galon yn gallu ufuddhau i'r gyfraith. Be dwi'n gobeithio ni wedi gweld dros y gyfres yma yw nid cyfraith bashing. Nid dyna ni'n neud fan hyn. Be ni'n treol wneud yw gwneud yn glir beth yw ein berthynas ni gyda'r gyfraith. Dyw e ddim yn gallu ein cyfiawnhau ni, ond unwaith i ni gael ein cyfiawnhau, mae'r arglwydd Iesu drwy ffydd ynddo fe yn darparu nerth fel ein bod ni'n gallu cerdded mewn i fuddod i gyfraith Duw go iawn. Mae rhaid i ni gael y berthynas yna'n gywir. Mae yna gymaint o traps os nag i ni. Dwi eisiau gorffen gyda darllen un adnod o ail Corinthiad 3:18. Yr ydym ni i gyd, heb orchydd ar ein wyneb, yn edrych fel mewn drych ar agoniant yr arglwydd, ac yn cael ein trawsffurfio o agoniant i agoniant yn wir lun ohono ef. A gwaith yr arglwydd, yr ysbryd, yw hyn. Mae'r her, nid yr her, be dwi eisiau gadael chi gyda'n glir. Be ni'n neud? I ni'n edrych ar agoniant yr arglwydd, am bod ni'n gallu a ddim cael ein lladd drwy Iesu Grist. A drwy edrych arno fe, dyn ni'n cael ein trawsnewid. Amen.